Jadi anak saya lucu, jadi lucu. Mati. Gak ada solusi nih rese nih. Udah pulang aja malu. Malu dikatain mati. Udah, jadi nggak jadi mama? Gak jadi. Nggak jadi. Gak jadi. Terus kita mau kemana nih? Ya kita matiin dia. Hah? Oh, malu garukin pakai ini mukanya dia. Mau, mau, mau. Ya ntar mak garukin ya. Lawakan bagus, ya enggak? Lawakan kamu bagus ini sebenarnya, Mas. Ya. Cuma mudah-mudahan di minggu akan datang ditingkatkan lagi. Ya, sip. Iya. Ya udah. Ah, monyong-monyong, monyong-monyong. Ah, ngomong-ngomong. Gua seblak, gua seblak, gua seblak. Maksud gua ngomong-ngomong. Ngomong-ngomong sih ngomong-ngomong, orang gua kata lu ke sono bacot terus si mari. Sorry, Mas. Oh, ini. Udah, pinter banget ngatain orang lu. Udah. Oke. Bolot udah. Bolot udah. Sekarang siapa ya, siapa? Ah, Mas Tur, Mas Tur, ngomong Tur. Maaf, maaf, gue belain. Ini bukan Mastur. Siapa kok? Pak Bodong, silakan Pak Bodong. Lah doble amat bibir gua. Lu jangan macem-macem. Gua kata juga apa nih cocok muka-muka begini umpetin. Buset. Ya mama. Emang kalau ngelawak harus mukanya begini? Kagak, mukanya kayak Primus juga bisa ngelawak. Eh, jangan Gue begitu rasa dong. nih dulu bapak lu gue rasa nih udah Selingkuh, ayo selingkuh. di Jogja nih. Salah lu, gua bilang. Lama hidung, ya. Ngomong, kamu ngomong. Oke, cocok. Ya, mudah-mudahan. Buset, mulut mah ditutupin. Nggak usah. Gua yang nutupin mah. Eh, dia malu lagi ketemu keluarganya. Fotokopi. Udah lu, udah ngomong lu. Bagus, mudah-mudahan ente cocok selama-lamanya sesuai sama namanya ya. Biarin gua mau dikatain apa kek, muka lu kata bibir gua kek, bibir gua Mas, kata muka lu. yang ngomong diliatin sama Mas Basuki juga dari samping. Udah memang seneng kalau Ah, Mas Basuki, sebenarnya kalau ngeliat Thomas itu gimana sih sebenarnya Mas? Sebetulnya ya kepingin goreng aja orang dari samping kayak bebek. Bener emang kalau Tepuk tangan buat Cocok. Terima kasih. Permisi, bapak-bapak, ibu-ibu. Begini, saya mau nanya dulu sama yang Itu kan sebelah sini. gue dateng nih. Bukan. Pak, Pak, Balon gas kemarin, Pak. balon gas. Begini ya Pak ya, begini Pak. Maksudnya begini, begini, begini. Lu jangan macam-macam. Iya. Begigi, begigi. Nah, saya maksudnya, saya mau ngomong begini, bukan begini. Lu ntar nyebar-nyebar gua goreng. Tuh, dibelain, dibelain kan, dibelain ya Pak ya. Malu. Kenapa ya? Malu, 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 malu aku. Malu apa apaan Pak? Jangan nimpalin anak-anak. Buset. Pak, saya mau nanya. Orang Pak, kayak kentong anak-anak. Vitamin buat anak saya kira-kira apa ya Pak? Biar anak saya jadi lucu gitu. Jadi cabi gimana, getok ya kan? Heeh. Kenal ke bambung. Ke bambung apa? Bambung yang hitam tuh. Oh, bambung yang hitam. Ah. Ada tanduknya. Diapain Pak? Diapain? 3 biji. Heeh, disuruh minum. Telan. Tiap hari Jumat. Tiap hari Jumat. Iya. Jadi anak saya lucu, jadi lucu. Mati. Gak ada solusi nih rese nih. Udah pulang aja malu. Malu, malu dikatain mati. Udah. Jadi nggak jadi mama? Gak jadi. Nggak jadi. Gak jadi. Terus kita mau kemana nih? Ya kita matiin dia. Hah? Jangan. Oh, malu garukin pakai ini mukanya dia. Mau, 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 mau. Ya ntar mak garukin Yang, ya. yang di tengah, mau. Ah, lu mah yang tengah mulu nafsu. Eh, botol kecap, ngomong mulu lu. Cok, lu bilang Masa botol dibilang botol kecap, Cok? Botol Hah? Apa? Dibilang botol kecap, Cok. Waduh, belagu banget setengah meter aja dah lu. Sini, sini, sini. Kalau lu dikatain botol kecap, ya bilang bambu yang bakal ngarep ular gitu, kayak dia. Wah, Ah, maaf Cok. Cok. Ya. Ah bukan lu, gua mana ini. Cocok. Ya, Nopi. Waduh. Kayaknya kita di antara pendukung siapa sih nih? Iya nih cakep-cakep Ah, nih. aneh. Waduh. Lihat tuh ada yang ganteng. Udah itu ada Ratna. Iya. Halo Ratna. Oh, Ratna ada berat di celana. Ada Lucy, ada Lucy, Lucy. Siapa Lucy? Lu siapa ya? Ntar dia lari lo langsung Ah, lo. gitu ya. Ah. Oke, Dina. Halo Dina. Dina Kostater. Deketin satpam. Enggak, karena ini semua kita panggil-panggil perempuan. Iya. Karena kaitannya dengan teman-teman perempuan yang ada di sini. Sekarang? Iya. Dia mau langsung ngapain? aja. Ya, kita panggil aja langsung ya. Mana sih? Ini ada. Wah. Oh, hampir jatuh. Halo penonton. Puan boleh? Paling enak si agar-agar. Makannya di atas kuda. Olahraga pagi sangatlah segar, membuat kita selalu awet muda. Penonton, olahraga pagi itu ada 3 jenis. Yang pertama, jalan santai. Yang kedua, lari santai. Dan yang ketiga, nyapu lantai. Namanya juga usaha kan? Ayo kita lari lagi. Lari pagi, kita berlari pagi. Lari pagi, kita berlari pagi. Minggir, minggir. Saya bilang minggir. Minggir. Saya udah dari tadi minggir. Ibu ngapain di sini? Lari pagi. Lah, lari pagi kayak tukang kebun. Ya, lah ini sepatu dengan jalan. Wah, bagusan jalan, Bu. Jangan salah. Gini-gini sepatu nih pernah dipakai Madonna. Buat lari pagi nimpuk anjing. Celananya juga jelek, Bu. Jangan salah. Ini celana juga pernah dipakai Madonna. Nah, ini pasti buat nimpuk anjing nih kan? Ngelap kandang anjing. Oh, kandang anjing. Alah, bajunya juga jelek tuh, Bu. Ini juga pernah dipakai Madonna. Buat apa? Dipakai anjingnya. Ya, kasihan deh Madonna. Yang kasihan itu anjingnya. Kenapa, Bu? Bajunya saya yang pakai. Ya, Puas, puas. Iya. Hah? Puas, nah, puas. gitu aja marah, Bu. Baju anjing Ya. aja dimarahin. Halo? Oh ya. Oh betul. Saya sutradara sekaligus agensi model. Om, kurang keras, Om. Kencengin dikit, Om. Tadi latihan keras suaranya, Om. Saya ngomong sama telepon. Ya. Oh iya betul, besok kita syuting iklan ya. Iya. Syuting iklan sampo. Kamu akan syuting 2 iklan sampo. Sampo rambut basah, rambut kering, Om. Saya rambut apa, Om? rambut terbakar. Iya. Oh, tunggu sebentar ya. Halo? Oh, Mas, apa kabar, oh, Mas? Oh, tenang aja ya. Oh, saya kasih kamu besok iklan bedak. Oh iya, tentu. Bedak padat, bedak tabur, Kalau saya bedak apa, Om? bedak anjing. Kasihan deh Madonna. Yang kasihan itu anjingnya. Kenapa? Bedaknya saya yang pakai. Shh. Ya? Oh, sebentar. Tolong. Ngapain, Om? Telepon saya bunyi. Om bisa goyang patah-patah juga ya? Halo, Mama. Oh iya, Mama Lina sehat-sehat aja. Itu telepon saya. Oh, telepon Om ya? Oh, maaf, Om. Halo, Mama? Iya, Ma. Om, itu mama saya, Om. Sorry. Halo? Oh, iya. Ah? Oh, tenang. Nanti kamu saya kasih 50 episode. Oh, tentu. Jangan jalan-jalan. Iya, maaf, Om. Oh, ya. 1 episode digaji 1 miliar. Oh, tentu. Ya, tenang aja ya. Oh, ya, Bos. Om, handphonenya di sini, Om. Ah, kamu ini handphone saya. Halo? Sebentar, ada gangguan. Sebentar, ada gangguan. Gangguin saya sebentar dong. Om, kenalin Om. Nama saya Lina Syarifuddin. Well, toko well. Saya Om, Yeyen Madonna. Kamu cocok jadi model iklan kalung berlian. Kalung berlian. Saya Om, saya Om. Kalung anjing. Nah, Kasihan deh Madonna. Yang kasihan itu anjingnya.